Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 23 tarík Epril 2025, aijjar hóboror surhí. Bangladecór hókumotor toiyari ARSA re ziyól maribór. Mongla cóoror Rohingyar perecán Mogor daiyór wafes nodon. Bormar military toiyari siyasittú nonoli bút goríbor. Bangladecór hókumotor aros Rohingya Folostín mamela hól goríbor. Bormar military elan furan 10 kilásca fuaindóre noiya entán dibor. ICC toiyari Bormar military dóribor kucíc. Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor thaimor modde Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjé de ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr daiyóre Bangladecór hókumote héndilla bekanuni goillé de GGF or mamela diyóna gireftar gorí héndilla ehónor thaimor modde Narayangonjor kuthor zimmadar Belayat Hussainor torfóttun ARSA r Commander in Chief Janab Hafez Ataullah de, héndilla Maulana Mustak Ahmad de, héndilla Salimullah, Asmatullah Hassan de, Mozilur Rahmanore yó mumikka ziyól mari zaibo buliyó adalotor torfóttun faislagan diyé de híyanor fúañtiyóna Narayangonjor kuthor fulicor zimmadar Muhammad Kayamor torfóttun ar hítarare ziyól mari zaibo buli hoi enzam diyé de híyanor fúañtiyóna mumikka hítarare ho bosór hodin ziyól mariyan saf gorí zana nozaileyó ítarare adalotot tullí diya mumikka ziyólor hókum gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh Report. Myanmar Arakan State Mongla cóoror modde Military Council de Mogor torfóttun hátiyar dóijjé de Rakhine Army loi larái óil de thaimor modde toitta refugee boni accíl de Mongla cóoror Lapugong hoó de zaga yíanot fori asé de héndilla Rohingya refugee ókkolore nizor farar modde wafes foóñsai di zaibo buli hoi Mogor daiyór hotá hoiyé zimmadar hoi aileyó aij foijjonto Mongnifara de Kaiyindongor Rohingya ókkolore honó hálotor modde wafes zaito node de híyanor fúañtiyóna héndilla Mogor daiyór oror hókum no aiyé de híyanor fúañti tarare foóñsai nofarer buliyó Mogor bútottun hotá hoiyá zimmadar ekzone elan goijjé de híyanor fúañtiyóna Mongnifara de Kaiyindongot asé de Rohingya híin loina oinno farar Rohingya loi becabeci bec kom buliyó hoiyé. Mongnifara Rohingya de Kaiyindongor Rohingya ókkol Military Council loi miliyóna becabeci ham goijjé de héndilla sobut asé de híyanor fúañtiyóna héndilla Mongnifara de Kaiyindong Rohingya ókkol becabeci dóri loigiyé de hítara aij foijjonto zinda asé náki bon gorí raikké yían saf gorí zana nozaileyó héndilla Mongla cóoror bútottun kessú maincé report goijjé de ér bútore Mongnifara modde asé de Rohingya ókkol becabeci lac ókkol héndilla farar modde fori asé de héndilla yó asé buliyó hoiyé ar hítarare becabeci talac gorí bade farat foóñsaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Mongla Report. Myanmar Military Council toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun NLD r hókumotor thaimor modde 2021 or modde misá mamela di bút goijjé buli hoi enzam diyóna NLD de siyasi daiyór zimmadar ókkolore bon gorí rakíyóna military nize bade president de power re thikai rakíbolla buli mumikka 2025 de 2026 or modde decór razar bút gorí zaibo buli hoi elan gorí aileyó honó hálotor modde bút íbare kamiyab óito nodibo buliyó NUG r president Juwal Lashir hókumotor toitta hotá hoiyá zimmadar Nebula torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyóna military chief Min Aung Hlaing mumikka mori zargói de óile híba siyasittú nelibo, nomore de óile híba honó hálotor modde siyasittú nonolibo buliyó NUG ye hoiyé de híyanor fúañtiyóna military ye ehónor thaimor modde nizor power re rakíbolla buli plan loiyóna lagatar modde hámla gorí aiyé de mamela ínore international daiyór torfóttun mumikka sáza di fare de héndilla torika loina ham gorí zaibo buliyó NUG ye elan goijjé. Yián óiye de NUG report. Bangladecor hókumotor toitte Prime Minister Chief Advisor Muhammad Yunus or torfóttun Kataror rajdán Dohar modé 7 dinolla sófor goijjé dé íbar modé héndilla duniyar dhañr zimmadar ottú Kataror hókumotor amir loiyóna boiçókot mocora goijjé dé íbar modé héndilla fura duniyar torfóttun diyan decór maincóre no foóraiyóna modot gorí diyan di zaibolla buli elan goijjé dé. Éçe bútore ek lombor modé Myanmar ethnic Rohingya minority ziín niki lamba thaim foijjonto zulum edde perecani de Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé dé héndilla Rohingya ókkolore duniyar torfóttun no foóraibálla de héndilla Folostin Gazzar modé asé dé musolmanore yó no foóraiyóna modot gorí zaiyóna cántir torof mamalare hól goríbolla buli Kataror boiçókor modé Doktor Muhammad Yunus or torfóttun aros goijjé dé híyanor fúañtina Rohingya refugee ókkolore nizor decór modé hefazoti intezam de, decór cánti de, right de, azadi fade torika loiyóna modot gorí zaibolla buli yó aros goijjé. Yián óiye dé Qatar report. Bormar bútore takotwar búsalor zoriya héndilla furan 10 class de noiya 12 class entan dile iskulla maiyafuain edde morotfuaindottún noiya gorí abbar 55 dinor uore foijjonto elómore foriyóna abbaró noiya gorí entan di za foribó buli yó Military Council or torfóttun elan goijjé. Búsalor zoriya héndilla Mandalay modé beca beci iskulla fuainde sual habos ókkol, answer paper ókkol dile hín dase zoli fori lussan óigiyoi dé híyanor fúañtiyóna muúmikká abbaró noiya gorí fanná foriyóna entan di za foribó dé Junor héndilla 16 tarík, 6 mac, 2025 lóti cúru goríbar asé buli yó Military Council or torfóttun elan goijjé. Héndilla beca beci iskulla fuainde entan dil di ítarar sual habos ókkol lussan ói aiccé dé Kachin, Naypyidaw, Mandalay de héndilla Sagaing or iskulla fuain beca beci asé dé híyanor fúañtina 19 zagar modé noiya gorí entan di fare dé héndilla torika loiyóna ham goríbo buli yó hoiyé. Yián óiye dé military report. Myanmar Military Council or President Min Aung Hlaing or hókumotor dhaye 16, 17, 12 héndilla 2024 or modé yó Military Council or torfóttun Arakan State or bútore Rohingyare genocide de kotole am de rape de bolotkar goijjé dé héndilla mamalar uore sóiyi bisarore fai zaibolla buli muúmikká military chief Min Aung Hlaing ore kessúdin macór bútore ICC, International Criminal Court or zimmadar Mister Karim Khan or torfóttun dóri zaibolla hókum nelibar asé buli yó ICC zimmadar de héndilla UK based association Rohingyar zimmadar Tonking or torfóttu yó elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna Rohingyar uore kotole am beca beci zulum ókkol óiye dé héndilla beca beci noiya sóbut de héndilla ICC zimmadar Mister Karim Khan Bangladec Cox's Bazar Rohingyar kemor hálotore saibolla sófor goijjíl dé íbar modé yó Rohingya ókkolor uore ki ki zulum ókkol óiye dé héndilla murhai sóbut ókkol loiyóna muúmikká hom thaimor bútore military chief ore ICC torfóttun dóri zaibolla buli arrest warrant nelai zaibar asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé ICC report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.